kuigi praegu on palju mõistlikum püsida kodus ja otseseid kontakte teiste inimestega vältida, võib aga vahelduseks minna muuseumisse, kas või loodusmuuseumisse ja kuidas seda targalt ja ohutult teha, seda kohe näitame teile. Füüsiliselt, nagu te näete, on meil värav kinni, silt on peal, mis ütleb, et alates 13. märtsist oleme suletud. Selle tõttu vaatasime oma nii-öelda oma sellistes kogudes ringi ja leidsime, et me oleme ju alates 2018. aastast oma muuseumi näituseid digiteerinud, loonud nendest 3D mudeleid ja siis me mõtlesime, et siit on üks väike samm edasi ja teeme need kättesaadavaks kõigile meie külastajatele, kes tegelikult tahavad siin muuseumis käia. Loodusmuuseum avas virtuaalselt uksed juba üleile õhtul ja eri näitusi ongi võimalik kahe aastajagu vaadata. 2018. aastal oli veel üleval meie suurim hit Müstiline ürgmeri. See on taas avatud, seda on võimalik jälle külastada ja näha, et milline nägi Eesti ala välja sadu miljoneid aastaid tagasi. Samuti oli 2018 veel meil avatud Läänemere ja Jõgede saal, mis tõenäoliselt nägi välja nii-öelda kõige nukram, sest et ta oli nii-öelda üks kõige vanemaid saale meil. Aga see on ka üles võetud, et on võimalik näha Tuur Mariat ja järjekordselt 96. aastal kinni püütud siis Atlandi tuura. Öelge, kas inimesed on teid juba üles leidnud ja on külastanud ka? Tõsi, meid on üles leitud. Praegu on kõik virtuaalmuuseumid väga populaarsed. Et meil on praeguse seisuga, täna on nüüd hetkel on reede lõunapaiku, siis meil on vist kusagil üle 3000 inimese on juba käinud muuseumis, mis on suurusjärk umbes selline, kui meil tavaliselt käib muuseumi ööl ühe õhtuga. Tõepoolest, kunst ja kultuuri on võimalik nautida praegu ka koduseinte vahel. Erinevad virtuaaltuurid ja kogud leiate Kultuuriministeeriumi kodulehelt.